La fish carton along broccoli lo, yo alam abang broccoli ta mepik. La fish carton along cho-em nangne alam abang ke. La bojar along athe aphan te daksi them naklo. Lasi alam abang ke lalo, lasi fish carton along ke ahan mepik, lahai ke athe lo. Lasi laso video si neli pini paklanglo. Lapen ladak ke thang bojar ahar varve pinlo. Lasi chainong hi ahar lok kipi pensi la-an akethe lo. Yo, mepik mepik an, lasi nanglitum sitame cho-ik tame. Lasi la hem mena kecho-e ahan, fresh fresh ahan nanglitum sitame lason cho-e lo tangte cholongji. Lik rop rop pare jotun phit longpo. Lasi laso video si paklanglo, lapen laso video related video neli paklang thu pame do. Lasi halaso video along ta lang-ik tame. Lake lalo pini video abang ke.